Pam bod yn enwa llefydd mor bwysig i ni? Llefydd sy'n ni hebddyn nhw. Ar goll, Tudur Owen ydw i, a dwi am esbonio pam bod yn enwa llefydd. Nid yn unig yn deitha ni lle ydyn ni, ond falla pwy ydyn ni. Y Gogarth ydy'r enw cyfarwydd i ni ynde ar y darn yna o dir ochr draw i Llandudno ym mhen draw penryn y Creuddyn, sef hen enw ar yr ardal ehangach, ond mae yna hen enw ar y penryn ar y greigan yna hefyd, sef mynydd Cynghreawdwr. Mae yna sôn amdano fo mewn hen gerdd canoloesol gan y bardd Gwalchmai Ap Meilir. Dyoglydd gwenig gwyn, Cynghreawdwr fynydd. Neu mewn Cymraeg modern i chi a fi, mae tona gwyn yn curo mynydd Cynghreawdwr. Na chi enw, ynde? Ond be di'r ystyr? Wel, rhywbeth yn debyg i man yr ymgynnyll. A mae rhan o'r enw'n dal i gael ei ddefnyddio mewn geiriau Cymraeg hyd heddiw. Cyngerdd, lle mae pobl dod at ei gilydd i ganu ag yn y blaen. Cofnod ydi o felly o rwle fydda pobl yn dod i ymgynnyll. Mae'n bwysig peidio diystyru yr enw Saesneg, Orm, achos mae gen hwnnw i stori hefyd. Mae'n dod o'r Sgandinafaidd Ormr, sy'n golygu draig neu sarf. Achos i'r llychlynwyr allan ar y môr yn eu llonga, oedd y graig mewn atgoffa nhw o ryw greadur chwedlonol. Yn ôl ambell i safle we heb y twristiaeth, mae'r ardal yma, sef Rhiwledyn, yn frith o enwau di-Gymraeg bwyd diweddar Little Orme, neu'n benodol i fan hyn, Angel Bay, maen nhw'n ei alw fo. Yr enw gwreiddiol ydy Porth Dyniewaid. Rwan, mae Dyniewaid yn hen air Cymraeg sy'n golygu bustach neu ddwch ifanc. A dibynnu pa amser o'r flwyddyn ddwch chi yma, da ni'n lwcus iawn heddiw, mae'r porth yma yn llawn o Dyniewaid y môr, Morloi. Mae'n gwneud fwy o synwyr na Angel Bay, dwi'n meddwl, dydy. Gobrinwyl ych chi na hini'n Llandudno. Un enw Saesneg sydd yn gwneud synwyr yn anffodus ydy Llandudno Junction. Mae o le ddigon prysur, ond Tre Marl ydy'r enw Cymraeg ar y lle. A mae o'i weld ar dai a strydodd a hyd yn oed y stad diwydiannol. Ac os nawn ni dyrchu fy mryn yn ddyfnach na'r enw Saesneg, mi nawn ni ddarganfod na ystyr y gair mal ydy pridd neu math penodol o bridd da sy'n cynnwys lot o galch. Mae'r gair wedi ei fenthyg o'r hen Ffrangeg, sef marl. Mae'r Saeson wedi benthyg y gair hefyd, a mae o'n ymddangos yn malbr. Felly, mae'n talu weithiau i dyrchu yn ddyfnach na'r arwynebol a dod o hyd i drosora go iawn.